Neli aphrangsi si nangtum kadokave aphanta Hemphu Jisu Khristo akachinghon kardom pajir-iklo. Kardom. Pini akenangsot nangtum pen kethanji neli ning kehang ke Arnam ajakong. Nangli chini ma, Arnam ajakong pen kalite thangnat ta klem un-e pu. Nangli chematha ma, nemethang ajakong pensi ne chethe vanglo. Nemethang ajakong pensi ne kadokave anta longlo pu. Jongsi nangli methang ajakong pen jongsi nangli longpetlo pu tangte, chohelo nangli kithi nangji. Chohelo nangchethe kejut nangji. Chohesi nangli akeso nangji. Chohelo nangli akevir kedo. Nangli chemathalo tangte, ne kadokave ajakong dopet pulote, nangli thithedetji, nangli dukdedetji, nangli sungsedetji, boibedetji. Lasi pini neli nangtum pen Arnam ajakong alam kachinidamji aphan, lapen ilitum along do ma ave ma kachemathadamji aphansi neli nangtum aphan thihek pen kethanji neli ning hanglo. Bible along ke hodai ta klardak pensi Arnam keningje. Hastro along ke Arnam kaiketa klardak pensi keningje. Hastro along lasonsi pu, ne pen pete nangtum thangnat ta klem un-e. Hastro along labangso alam than pemelo. Nangtum jongsi John anabi 15 along langdamlote itum theklong. Ne pen pete, ne pen pete nangtum thangnat ta klem un-e. Bonta pini nangli lapen neli methang aphan chipulo. Ne methang kachepaduk ajakong pen, nelong kedo ajakong pensi neli kadokave anta klem unlo. Lapen pechunlo. Labangso alam pen monit atum kacheparoka alam pensi chepindaklo. Lapen chepindak thulo. Lake kachepindak alam chotlo. Nangli methang chemathadam pemetha. Nangli methang chemathadam pemetha. Nangli ko ajakong nat pensi kevang ma, chemathadamtha. Hastro along lasonsi Arnam alam kethan pamelo. Lapen paklangdaklo. Lapen paklangsi kaiketa ningjelo. Monit atum aphan, laso kethanji aphan, Arnam ajakong kalite nangli thangta klem un-e, labangso alam thandaklo. Lasi Arnam laso alam ningjelo. Isi Phurkimo angdengpi 29 angdengso 12 along labangso alam lasonsi ladak pulo. Akhi lapen anong Arnam pensi vanglo. Lapen Arnam si la kadokave pangrilo. Arnam arideng si jakong lapen keklem un abidi do. Lapen Arnam si kadokave aphan pathe lapen ajakong ta pithek. Pathethek lapen ajakong ta pithek. Ladak pulo, nangli pulo nekhi, nemar, neksi keklem pensi kelonglo. Lapusi neke inut keplang-o abang planglo. Ne. Labangso alam pen. Bonta ladak isi Phurkimo angdengpi 29, 12 along ke itum aphan thandaklo. Nangliphan kapathe ta Arnam. Nangliphan jakong kapathik ta lata Arnam. Pi apot? Arnam si nangliphan khi ta nangpilo. Nangli nong jumesen ta kepilo. Pi nang arleng kethek keman long ta nangli matha ma ne kethek apot pu. Chematha nangparsik pametha. Konat ajakong pensi nangli kelonglo. Pirthe adang amei ta pulo. Arnam aning hangte unko, lake kadokave akhei atum, pirthe adang akhei ta pulo. Arnam aning hangte un. That means, Arnam ajakong pen kalite nangli thangnat ta klem un-e. Hastro si itum aphan la than pamelo. Lasonsi hini Phurkimo angdengpi 25 angdengso 8 along itum aphan kopisi than thulo. Nang ingtangrak apot ron kachedan aphan barpo tahai. Arnam nangli hotur arideng nangpaklibup un. Pima Arnam si pehaiji mate peremji. Mathatha. Nangli ajat akam klemji setame, nangliphan nangpahaidetji ta Arnam, nangliphan nangparemji ta Arnam. Lasi Karbi atum pulo, chependakri pusi pu. Keplang olo pura nangchependakri. Lengpum dong haivoi, nangli duk ta thek, nangli plang ta thek. Kopi apotsi pudamlo? It is lake Arnam ajakong aphansi pudam. Arnam ajakong aphansi pudam. Arnam kangjinso aphansi pudam. Nangli jongsi labangso kangjinso alam chinilote nangli chinipo, ne kali, ne ajakong kali, ne akeplang ta ne kali, ne akethek ta, ne aman apeng kelong ta ne kali, bonta lake Arnam akangjinso ajakong lo pura nangli chini thekpo. Kali pulote nangli methang cheparo kalote nangli lengpum dong haivoi. Arnam ke nangliphan perem un, nangliphan pethe un, nangliphan ingthur un, nangliphan pehai un. Nangli Arnam ajakong aphansi nangli ning chethe nangji. Pima Arnam ajakong pensi langthepi thakdaklo. Arnam ajakong pensi langthepi thakdaklo. Lapen alangli kachini ateng pen ane kethe aphan pathilo. Ane kethe aphan. Dak atomo ke lapusonsi kepudam. Israel atum Egypt adet pen vanglo. Lapen alangtum talo ke-er akung si dolo. Ihi anatthu ke Egypt adet arecho. Alangli polton atum, alangli sipahi atum, hem konglong pen, losei pen, chirnok pen nangkarphlungdun atum vangbom. Lapen Israel atum ke thangka kachedan-i ajoton ave. Lasi ladak ke Arnam Moses aphan pulo, nangchin lang along thengnon. Lapen lang along thenglo, talo bahakdaklo. Lapen Israel atum, alangtum kekreng phun atalo, la talo ke-er thakdak pensi alangtum akeng damsi parai kaplo. Lapen aphi kehingdun atum, ane kethe amonit atum, Egypt adet arecho apolton atum, alanglitum vanglo. Lapen latum ta lasi dunlo, lang kreng phun ajosi dunlo. Latum mathathe lapu la talo lang do, lapu ke mathathe pinsi, alangtum matro Israel atum aphan pavirji aphansi, alangtum amek bilorsi dunbomlo. Bonta Arnam pulo, nangchin chirungnon, Moses aphan. Achin chirunglo, lapen suri suri Egypt adet ane kethe arecho asipahi atum langjangsi, ahem konglong pen, alosei pen virklunglo. Ladak pen pini lim kacharli nangji adim ke lahenlo. Arnam ajakong si nangliphan pejok thek, nangliphan pehai thek, lapen nangliphan pethi thek. Nangli jongsi nangli ne chepathedet pulo tangte, nangliphan pavir ta thek, paduk ta thek, pavedet ta thek. Nangli methang ajakong aphansi nangli charchung tangte, nangli methang akethek aphan charchung pulo tangte, nangli methang akhi aphansi charchunglo pulo tangte, Arnam ke pulo, pavir thek, pethi thek pusi la Job 25 angdengso 8 along ladak pudaklang. Pima Arnam ajakong pensi langthepi thakdaklo. Lapen alangli kachini ateng pen ane kethe aphan ke pethilo. Ane kethe aphan ke pethilo. Phere meme, Arnam ajakong ke dak dolo. Nangliphan kapejokji ajakong ke Arnam do. Nangliphan kapathiji ajakong ke nangli do. Tangte natlo nangli pen neli kachependak athai kedo. Lun 62 angdengso 12 along pisi puthulo. Arnam ephong ningjelo, ne phongni arjulonglo, lake Arnam ajakonglo. Arnam ke batai si si keningje. Bonta ne karjulong ke batai hini si kan karjulong. That means, nangli Arnam ase karjulong, labangso karjulong, batai hini karjulong, lake Arnam ajakong. Pupute nang arju thekthe, aphrang nang arjulonglo, ako aphi ta arjulonglo, anke nangli akejok longlo. Lapen nangli chinilo. Arnam ajakonglo lalo. Nangli karju thek ke Arnam ajakong lo. Nangli kachinidam thek ke, nangli gyan plengset ke Arnam ajakong lo. Nang inut abidi kedo abang lake Arnam ajakong lo. Lun alongsi itum aphan than. Lasonsi lun 65 angdengso 6 along ta itum aphan lasonsi thanlo. Arnam ajakong pen ajoksi alangli inglong heihei bilo. Laso pen ajoksi Arnam ajakong kethe paklanglo. Inglong heihei mane kebui abang dolo ma pini arni anta. Pirthe kecheng pen pini an Himalaya anglong masi kebuilo. Nangtum than thekji ma? Nangli tebok tere anglong komatsi kebuilo? Nangli than thekji ma? Itum badu ta klem thekthe. Pirthe athak kedo-an kekroi thirklong atum le do setame klem thekthe. Bonta Arnam si la kadokave bilo pusi hastro along pulo. Alangli jakong pensi bilo pusi pu. Alangli abidi pensi bilo pusi kepu. Lapen la kadokave ajakong alangli nangkachepaklang ke inglong le langnon. Himalaya anglong langnon. Itum Ru-ikpi anglong langnon. Inglong ikpo langnon. Nahok anglong langnon. Singhason anglong langnon. Mane kebui nangdun theklong. Bonta la kadokave Arnam methang alam ajakong pensi builo, bilo, lahelo Arnam ajakong kethe alam. Arnam ajakong thetan. Arnam ajakong dopet, labangso alam itum aphan than. Tangte, ilitum Arnam adak atur pethelonang. Nangli methang ajakong aphan chekike ra. Nangli methang akeplang kephi, nangli methang akethek kere, nangli methang akachini thek, abidi agyan pen che-ora. Ilitum Arnam adak atur le pethelonang. Lasi neli pachethang Jisu Khristo, nangtum aphan kethan Jisu Khristo, labangso hastro along Arnam ajakong alam paklangsi pulo. Neli nangtum aphan pulo. Nangtum aphan kethanji ning hanglo. Labangso abirta keme. Lapen suri suri aningkan pen itum kapatu, bonta nonke keklangtang kedipjoi ahok alam ateng pen Arnam ke nanglitum akekroi pathir un. Nangli methang ajakong aphan kacheki, halabangso ke nangli methang pusi mathalo. Bonta lake dipjoi lang apotsi nonke klangdaklo. Labangso abirta keme pen ajok klangdaklo. Pini nangtum kaningje alam pen, la hastro alam pen nangtum chinidamdaklo je kadokave ta Arnam ajakong. Labangso ajakong aphansi itum pini chinidam lapen kroidam lapen nanglitum akekroi ta chepathir un. Lapen ahirjume ansose kelongji ajakong nangtum longpo. Arnam ke inutnat. Arnam ke kuti 33 kali. Arnam ke inutnat pusi kipu. Aro arim do tahai lo kaprek kaprek. Bonta Arnam ke inutnat. Hala inutnat Arnam henlo ajakong kethe Arnam lo. Alangli methang ajakong chepaklang ke itum amek angden si theklong enlo. Nangli chethe along theklonglo. Nangli kai along si theklonglo. Alangli makang jinso mahurmi ajakong nangli along kedo. Labangso kekroi kapathirji aphansi pini ke hastro along pen labangso alam neli nangtum aphan paklanglo. Arnam ke inutnat. Alangli ke kadokave asonta agyan dopet. Alangli ke inut gyani amonit. Abidi kedo amonit. Ajakong kethe amonit. Jisu Khristo pen apot pini ilitum labangso Arnam aphan kejut un-e akai apar akai anta adak atur itum pathelonang. Anong pathelonang. Nangli kelong, nangli methang ajakong kali apotsi, nangli akethek akere, nangli methang ajakong kali apotsi, Arnam ajakong apotsi. Pirthe jongsi nangtum pudamlote, sining angsong kedo chiklo angso abang matha damnon. Nangli achiklopi aphan matha damnon, arni aphan pat matha damnon. Kilir seng apot lang damtha, thengpi thengphang inglong lang damtha, inglong kangtui inglongso lang damtha, thengpi thengphang lang damtha. Amatsi la kadokave keklem. Nangli pen neli chependak athai ave. Lapusi vang-on. Itum la ajakong kethe Arnam, alangli akangjinso ajakong pen ilitum kelong an pen apot le, itum alangliphan kejutdun-e apai akai anta alangli adak atur itum pepethe lonang. Arnam ahirjume, nanglitum Arnam ajakong pini karjulong apotsi ahirjume angtong pedora, nanglitum pini pen Arnam ajakong pen kerengji, adak atur petheji, kachobocheji, keklem-iji, kedam-iji aphan nangtum akekroi le chepathir non, hirjume pedonang. Amen.